Oh, kadang apuan. Wih. Babakan kadang keluar keliak angkling undang, onyang mai ketok tempel. Nang. Ampura, pamedek sareng sami. Tiang saking Banjar Kawan ngayah mriki. Wih. Merajan para gusti ni. Semua bakal setabukan. Ayo, ayo, ayo. Udah kali. Gianyar bersatu, Gianyar bersemi. Odor-odor yang sebalik. Tuh nambah bangsat itu. Hidup. Nah, benar sih, dok, punya hidup kan, bukan. Bang Yan. Nih, tapi mandi. Terus, mundur kan? Rasa menit. Nih. Perbaiki panitia. Tuh, Betara Sakti pun. Nah. Mun yang itu mesti matiang gitu, Gus. Sing bisa tiang ya benar kerauhan. Baru sisilnya ya papat kerauhan. Betul kan, Ji? Asal ngomong Calonarang pasti rame. Zaman mangkin diolas sampunang ngadang hiburan selain Calonarang. Sing ada pembalik. Pasti itu. Cuma ada wayang-wayang terkenal di Bali ada ngajak lima balik. Sakit hati, kan buat Calonarang pasti rame. Apalagi semeton titiang lagi banyak bersakti ring Penataran Agung Serokadan begitu luar biasa. Tepuk tangan untuk semeton titiang sareng sami. Sampun ledang. Apalagi penabuh duak-duak sangat seni amerta Gangga. Lagi saking napi? Serunggu, iya, Pak. Ini Serunggu, ya? Oh, Madokan. Oh, ada gumi Madokan. Nggih, makasih, Pak. Saya sama takon. Mertak. Nggih, jati kasar buat Calonarang pasti rame, apalagi ya bedik-bedik viral. Terus waktu niki Calonarang viral, wadi tegeh, keren. Samon tiga, abu kondom, sing ngerti kan? Engken maksud jelema itu. Makanya apa bedik gawe di Bali, kasal bersolah pasti enggal terkenal. Berapa bulan yang lalu ada nak orang apa ya bedik ngelah enggal terkenal di Bali contohnya. Timpalin nuwut-nuwutin. Ada nak mokoh ning daerah Ubud. Biasa genjot 3 bulan sing ngenah berita nang tajani. Uling sidan be nak mokoh ini beradu. Gianyar bersatu, Gianyar bersemi. Odor-odor yang sebalik. 3 bulan kan hilang. Jadi ada nak luh uling beraja. Yang beli Nyoman bilang nulis mulai dan basah. 3 bulan hilang. Jadi bin ada menggenap-genap viral. Ada badai. Red, keren. Badai seken tekol, dia ngerti kan? Apa kadang makada nak gumi ni gumi soleh, ngortang leak, leak semakin maju. Liu nak orang undang leak, tapi sing taen di ngerti yang leak mas out. Betul kan, Ji? Tapi tukang undang semakin hebat, liak, liak, tapi liak sing taen mas out engken, sing taen. Drone ada wenten pos duel tuh. Aman, aman. Bener kan, Bang? Nggih. Tapi dia sing taen heran apa ngene. Karena cuma yang di Bali ngernak nak bodoh. Oh, biasa. Ah, tuh. Cak sang ingat. Bang, ada yang motor itu lagu lebih. Bang, betul. Ah, juga ada betul. Nggih. Gamelan, gamelan. Amerta Gangga, gamelan. Boleh, Bu. Nggih, angklung. Nggih. Sekenang. Oh, ini mesti. Aduh, semangat, semangat. Tuh adané tabuh badi tékol nih, provokator nih, Bang, nih. Saya ini betul nih. Bisa. Pemelihang mik, mik buluung. Hidup. Ada perginya bawah. Pak, sound system, mic-nya Petro mati. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Mic-nya bener, Bang. Mic-nya bangku. Oh, Bang, nah kan megawe tuni kan, kan? Aduh, aduh. Ih, galak. Apa resep minyak mokor? Terus, oh, hidup. Kepengen badé tuh di Bangli. Ini banyak kawannya tiang telepon. "Ijo nih, Blau." "Woi, bapak makan badé." Nah, tengah pak muka FB, lung badé. Karena sahur nama dong, kan. Jenguk, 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 bro. Yang rumah. Oh, saya tahu, ah. Wih, saya tahu, adik cang orang. Mungkin cing lu kan? Apa cang kan? Ané ulung dija to? Beli didur, ada ulung beli betén. Apa nak betén, cang nak betén. Ngoyong ané ulung kan didur. Men? Ané ulung atau nyén? Oh, Sang Hyang Kabel itu namanya. Beli tahu adik cang orang. Men mau mari ada tabuh sesuai dengan badé. Sing igelang ibu nu ujang bengok. Apa to? Ané mara to? Hah? Jelas tabuh pengabénan, tabuh bangké. Oh. Timbal cangé konyang nih. Timbal cini. Lalu cang pesu. Ih? Angklung to. Men? Calonarangé sing misi bangké. Mbok tak omah cang udah sing misi bangké. Tuh nambah bangsat itu. Ngomong gitu, ini ngomong gitu, cing. Timpal cangé konyang ini. Apa timpal cai itu dong, itu nak yang matimpal cing ajak penabuh. Ya, kamu punya megamel itu pelih nih, megamel. Megamel sing ada pelih, ha? Men? Wih, cang pesu ada ngelek kangkung gamelan. Wih, iya nak megamel angklung, ujang si pesu. Pelih cang pesu. Biasa ibuné gitu nah. Mara calonarang sing misi bangké, cang awan bangké. Aji lakon aji, aji doang. Ngundang bangké. Banyak kawan. Petan cai deh. Mencegah aja penabuh. Tentang sing takut. Tapi ngada bangké kéngkén. Undang, liaké mu. Aduh, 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 mesti kita, aduh, aduh, mesti kita lemah nih. Kan sing nawang lemah, jangan liak sing nawang lemah peteng, asal undang pasti teka. Oi. Ya kali. Ijo. Liak selokadan, abuan, kajuanan. Apa, Ben? Apa udah kajuanan tuh? Ada dini. Oh. Ngundung. Wah. Aliak. Polo, liak salone. Bu pelih misi nengki. Liak salo, liak kolo. Liak salo. Selokadan, abuan. Weh. Bahkan kadang kalau liak angkling undang, oh, yang mai ketok temper. Ngang. Ampura, pemuda sareng sami. Tiang saking Banjar Kawan ngayah mriki. Weh. Merajan para Gusti ni. Semua bakal setabukan. Ayo, ayo. Udah kali. Hah? Alih, wéh, main. Ui. Lékék itu ngomong. Yang bisa ada ngeliat orang main, jangan rebut, ipet lu. Ui. Nyenang seken main cang milu amau. Yang jani orang main. Héi, main seken cang milu amau, nemu beler. Yang ci takut amau, menggedi, cai. Bang Daeng. Betul. Ya. Duh, duh, misi gitu. Tumben jani. Duh. Meseke cai ngajak sing penabuh. Sing meseke, duh, duh, misi undang liak. Itu biasa-biasa, ya. Biasa, kan. Ya, mulu biasa, cuma ambil angklung. Oh, gara-gara angklung tuh. Masuk gitu, apa? Ayo, ayo, ayo. Yo, yo, gambaran aja pasti galak. Pasti miyagan keserokadan. Ini mumpung undang, dia seken, seken, ya, undang. Mun cang, cang, lé mun cang mara. Oh, aduh, bisa wani sing undang engkén undang kena sing si bangké. Sing si bangké? Men, nyarang main ya, seken cang milu amah. Tuh, mara liak kepupuan ada. Ya, mulai ada cik cang Bangli, undang liak. Nih, gitu. Liak serokadan, liak anu, cek undang apa, onyang, undang cang. Main cang nih. Aduh, harus. Jadi rame nih, cang bani undang. Onyang seni kan? Rame, rame. Awak nu demen hidup. Wéh, petang tang jani. Wéh, ci. Wéh, né timpal tang. Sing né nunggu timpal cang. Dua makan malam. Awak mulai Bangli tu kéto nah. Mulai Bangli tu kan. Malu timpal cang, cang harus setia kawan, jadi sing kéto. Nah, kenapa mulai timpal cang ékonya? Bener setia kawan. Maksudnya? Kenapa ajak? Ih? Ada ajak igang kan? Ini kencang aja. Nah, ya, Anda harus bisa berpikir karena Anda dengan saya. Bagaimana penampilan kita? Petruk dengan Blau. So, iya sekata yén cang. Kena pemikiran cang. Yén cang igal kamu mai, lén penabuhné, apa kabérané? Yén cang sing jelék cai, jelék cang, seiya sekata. Tuh, cang bani mérani nyamuk. Oh, ané kéto mana? Setia kawan, kéngkén cai cang kéto. Oh, setia kawan tuh kéngkén timpalé bareng kéto. Bareng. Oh, ci setia kawan. Benar. Buktikan orang tua berbicara. Muluk-muluk ci 100% bobok. Cang bani muktiang di ajeng semeton titiang di Serokadan. Petruk sing setia kawan. Bani cang muktiang. Ngomong nah. Mula sing setia kawan. Awak pergi no mara lekad dengan lah. Mara lekad dengan. Cang orang ci sing setia kawan. Ih, mula kenyataan. Timpalé demen, aku milu demen. Bareng. Iya, saya ada undut. Petruk jelas bobok. Buktiné? Iya, dolar mati cujang hidup lu. Mati lu. Dolar demen, ci milu demen, oke. Dolar mati, mati lu. Lu harus setia kawan. Cujang hidup lu. Dua tim. Mulut jelas. Tumbén pergi nu wayahé madiang. Tang sing madaya kemu apaan cai. Itu ada nasi kotak bin dua cang lah. Betul? Tu amah. Tu cang kéné anget di sini. Setia kawan dolar mati cang bareng mati. Ngomong lu melajan kéto kéto. Mara mati timpalé cang bareng mati. Yan suba pengenah di cang Widi. Mati jepragat. Nani mati ya cang bareng, mati cangé kayak gagantung ibané. Leh, bener ngomong itu. Nyenawang ci nyak mati kan mangklung bo latihan. Mangklung bo latihan. Badé nu aduh, walaupun tekor kan sing masalah. Ya, gitu. Ah, basigis, kurang keras. Iya, pasti ngangon mik, kira apa tuh orang tuh? Lu ada keras. Apa? Cang sing. Iya, makemelang Petruk, tapi bungut ngap udah sangat ini. Buka, nah, buka, nah, Petruk. Nah, kerasa menit, coba, yuk. Satu, dua, tiga. Petruk. Oh, sautin aja dulu, kata. Benar, di cang tawang ada cang. Nyén sing tawang. Kenal jak yo nén. Cai baru ngundang liak, main Bang Amah jadi Petruk. Tawang aja ini beliak kita kok. Beliak. Bewoli. Kau. Bebeta. Orang ibu ni. Apa buat ini Serokadan? Apa itu? Bang, lu makan. Nung, kajuanan. Apaan? Terus tuh kan orang lembut. Menanya buat orang cang, lek kan itu. Ini lu berpikir ya biar bersama. Itu orang aja nih. Hah? Oh, si Sarene, anu nih, anu, datang don di batu. Aduh, tawang cang. Bo pelih mesti nengké. Nengké kan? Sisiané I Dayu Datu. Oh, kadén cang sisiané Don Yu Batu. Oh, né sisiané Dayu Datu. Nak ngudiang kenehé cang né jak dua nak parekan dini di jagat Gunung Kawi. Nak ngudiang kenehé mai teka ada bisa ngadung-ngadung ini. Nak éngkén kenehé. Wong sing ada lén, bakal ngaé wong dini di jagat Gunung Kawi. Bakal ngaé wong. Oh, mesti vibra, kedéné mesti vibra. Demam. Sekarang kedéné kurang galak. Orang ngaé wong di jagat Gunung Kawi. Wong sing ada lén, bakal ngaé wong dini di jagat Gunung Kawi. Kedék betang gitu. Sekarang, wah, bang itu gedé. Oh, bener sih, Bro. Itu keras-keras gitu. Igis sang gedé. Sing bilang kéné né apa-apa nih. Awak nih, mah, amun tuh tebel penganggon nih. Mah? Jaka balok anggon sing ngéngkén. Ini pati sing ngisi apa? Hah? Di diri sini ngana, cetok letakin. Aduh, aduh, bisa. Enak bisa nengkleng, udah yakin, udah gini. Sing ngidang, apa kita ci kerasan sing ngidang. Hah? Ci luluk akon kaos kaki, bos, sing kena. Wah. Kén kaos kaki. Betul apa tuh? Luk, luk, luk. Luk, luk. Woi, cang luluk. Wah, ben becek aja makan. Asing kaos kaki, nak mula kulitné selem. Sing ngai-ngai kan kaos kaki. Sing kadang cang batu. Tiba mau setoking orang kan. Sing, mainang, mainang, mainang. Mainang, mainang. Oh, yes. Ayo, bro. Oh, siap. Ngomong. Ah, kurang keras. Lang, lang. Woi, woi. Ngontar. Ayo, dini jagat Gunung Kawi. Hei, hei, nak apa nyah ujang itu nyah? Eh, celuluk bangsat sih, boy. Saja ujang iya ngantek ini. Bener celuluknya getap ini. Ah, ini lah nih, ini ada nih. Ada nih, ya. Ada ngong, hah? Ada ngong, madan Dewi. Dewi, kenapa? Oh, Dewi. Mesti gedek Dewi. Eh, apa keginané Wayu? Keginané Wayu. Keginané Wayu, Wayu. Oh. Keginané Wayu, Wayu, tuah. Dagang apa kagak? Pedagang di peken. Ini orang pedagang di jalan raya. Motor, ya. Belum dagang di peken. Nah, anak kalau bisa, Dewi. Ini, alih apa lah nih? Alih pengelolaan dia apa kayak kan? Wantah ngalih pengelolaan. Sing benang mau celuluk. Uang menek apa lagi? Nah, ada jagut ini ngoyong. Nih, nah, ini kan yang, ini kan kurang benang. Ada cek mata lagi jelek cai. Daripada tuyul nitik. Cek mata lagi jelek cai. Eh, kadang dia nak ngomong kacamata kadang situ. Nah, luk, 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 sing kéngkén cilaka matané, luk. Kita mah matané. Eh, lu mau bangsat, mata anaké cilaka. Makelo saja gotong angang. Eh, kéné, kéné. Wih, nami. Apa, wih? Eh, lu, mai. Lik, lik, itu, lik. Jani kéné, yan mula sisian I Dayu Datu. Nah. Ocol bener didian, mai. Aku udah ngelatih, Pak. Nah. Itu bener sisian I Dayu Datu. Yang sing ngidang ajakin timpal, mun abiné jani kaukin, guruné jani kaukin. Guruné rén mai. Nah, itu paling bener. Nah, kan bisa nih. Nah.